Hello, bayap song. Ang salni sabta romui nugu khnago social media YouTube Facebook rogo it ka buhnui it nok tangna naimani it ka buhnui Hingke belai kene wanama swngsa tini ang norok no phunungnai belai kene wanama swngsa norok ang bai baksa paithak jora loge roi tongdi tamo ongkha norok paithak jora nai tongdi ang norok no tini phunuknai ang puito saya Facebook YouTube rogo nugu it ka bu akorok ne hir baje nui tonguta kintu tini ang bu puito masakha abo hai kogrok no norok paithak jora nai tongdi norok na ang phunuknai tini belai kene wanama swngsa ang bu wanai thangka o ma bahai ka hai nai tongdi ang norok no tini phunuknai ang sogui tongo a it kapmani jaga norok paithak jora nai tongdi ang norok no tini phunuknai ko suisula abo kasini kamita ko norok paithak jora nai tong ang norok no it kapmani phunuknai oko ang phaisok pai ko oko it o it no naidi norok o it no naidi o it no ang tabok tuyo somnai kabudi kabia naidi kintu angle belai no wanai thangka belai ke wanama swngsa iko naidi ha oko osukang to kabui tong sa o i ne tamo kabli sa tamo khu ikang norok no tatal sama hai klai tong khata it chi kabli ang khaba oko osukang no kabui tong hai tong ne sarapsa soin tong kaban norok nai tong di khnaman norok kaban oko apsak li khorang huni kapta norok nai tong di paithak jora tamo kabli asa tamo ma klai khe o sukang o si kabui tong blasa tamo ma klai khe o i tamo ma klai kha tamo ma klai kha hir o i drowus kabia huda hir mora aborok hai nu tatal mangsi hir huda